Asomoro bilio twabeire tokwarigania kumurekera obokoreri korwa serikali ya kaunti ya Kisii insi omugabana Paul Simbarati lero nigo tokumurekera bunge ya Kitutu Chacha North yebwate chigodi cha Kegogi, Marani, Monyerero na Sensin. Miewodi ya Kegogi asamangana ya bochanu nigo bwagachi bwakorirwe ase dispensary ya Kyobonyo. Aboigo bwagachi nigo bwakorirwe ase nyagetari ya Kegogi level 4 abwase boigo enyasi yabekirwe na boigo ebinto byobutumiki nigo byabekirwe ase wodi ya Basacha. Nsemo ya mache project ya mache ya Nyansakia nigo yaelire abwase nsemo ya bananchi banyarire gwesokia wakambuya guchiaso mugabana Paul Simbarati asomoro bilio yo na boigo egatie merobeli ende menge ngote abambi jamana ase gutubegera mache gegera ase wodi ya Kegogi ngote Basimbarati ase niwe na Jared ase niwe na banene bamba bwatekaine gota gojega na baba nete chinguru ende bagenda gotosukia sama. Tunashukuru Simba Arati ametusaidia machi. Asamangana yechesemi nigo bwagachi bwekerasi gya ECD ase skuru ya Itumbe abwa ikiranirem. Samangana yechipara nigo obwagachi bwepara ya Nyakora oaro bwabire bwogo ikomo helium. Obwagachi bwepara ya Ndonyo obosando nigo bwaelirem. Na obwagachi bwepara ya Nyamarongo omulingamu nigo bwaikiromo helium. Wekato kwana ya tuarorire.